gete si pa li la, sa la. Saron! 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 Hein, ki to le? Lane sanze, to pa sanze, twa, Sonia. Me mwa, zame ki to gagn, ki fer mo bizin sanze. E we, mo vinn get twa, parski mo demann twa si to kapav pret mwa enn matla avek twa, sipa donn mwa enn, parski mo gagn pinez. Cette émission vous est présentée par Jimmy. Non, Sonia, ki mo le enn matla, mo pena. Me, mo'nn trouv kamion vini lot fwa la, ti ena de gro matla king size, to ti pran, non? E Sonia, mo'nn aste matla parski mo bizin matla, mo pena matla pou mo donn twa. Abe, kot to ti pe dormi avan? To pa ti pe dormi lor matla mem? Parski to pa ti pe dormi lor palet, twa. Mo pa krwar. Me kan to'nn gagn king size, to'nn gagn lezot matla. Ale, pret mwa ta, hein. Seki to tifi servi la la. Anfin, kouma dir servi, hein. Trwa kar ditan li pa la mem, li. Apre, kan li sou, li nek zet lekor lor sofa la mem, parski mo trouv li depi lao laba la, mwa. Mo vey li, mwa, mo trouve. Li zet lekor la mem, li, li pa dormi lor li la. Li la res kare, kare koumsa. Saron, mo get li, mwa, dra ousa'nn pa sorti lor la. Sonia, ki to pe rakonte? Non, ale, dir mwa to mem, depi lane inn koumanse la, konbien fwa to'nn lav dra ous? Okenn fwa, parski mo trouve, mwa, to met enn ta linz, enn ta zafer sek. Dra ous to pa met sek, twa. Se to pa servi mem sa bann lili la, to pa kone kot zot dormi. To fer mwa krwar enn matla to pena pou to pret mwa. La, bann fami pe sort deor, pe vini la. Pa pou bizin dormi lor matla pinez, pa pou ena matla, les li, to kone ki mo pou fer, mo demann Delphine. Mo kone Delphine pou pret mwa li, parski Delphine, li krwar dan ti dimoun, li. Parski, bon, se zafer mo ena pou dir, se mwa, mwa, hein. Kamion demenazman, kan dimoun mor, hein, pa swiv zot sa. Matla, tousala, pou res lor later mem sa, me les li, ti dimoun pou soufer mem, pou dormi lor pinez mem, les li, les li, pa grav. Ena ki pou done, ena pa pou done, les li, les li, mo bann fami pa dormi lor pinez. Ki mo ena pou dir? Sonia! Sonia! Ki la, Saron? Pa la? Pa la, pa la? Non. Hein? Yer, to ti fer pon? Be normal, Saron, bizin fer pon mem. Mwa, sak fwa gagn konze, mo'nn fer pon. Deza, apar sa, le premie la, akoz inn tom enn samdi, e, to al gat enn zoli konze koumsa dan samdi. To kone, to bizin aret pran konze koumsa, to patron inn sonn mwa, li dir mwa koumsa to pa pe vinn ditou. Li ena toupe pou sone li, be 14em mwa li pa'nn done li. 20 an servis, mo ena, pa'nn donn 14em mwa. Apre la, tou zafer Sonia, tou zafer Sonia, koumadir mo indispansab, mwa, eta, les sa mo dota. Apre, sorry, mwa, mo koumadir mo o servis de madam, alor ki mo travay pou misie, mwa. Eta, sort divan mwa, ale tou. Me Sonia, to'nn fer mwa rod enn travay pou twa, apre to pa ale, to pa serye ditou, ta. Me li pa enn kestion pa serye, Saron. Pa kapav tou kou mwa laba, madam, li fam o fwaye, li met lipie lao, al fer zong, sipa ki ete, pa kapav trav sesi, pa kapav trav sela. Sonia, silvouple, met enn tipe disel dan mo manze. Me to lamem onion, to pa kapav met disel dan to manze, tou zafer mo bizin fer pou twa. Sonia, silvouple, mete linz la sek, sipa ki linz sek ta. Mo fini lav to linz, to pa kapav pran sa, to met lor lakord trankil, ki, koumadir koumsa, koumadir to lour, koumadir. Ta, bizin dir li fode inpe sa disan la, prosenn kou li telefonn twa la, to kone ki to dir li, dir li tank li pa trouv mwa vini. Li kone mo pe vini, hein, apre li dir so fam, fer inpe louvraz, parski pa kapav mwa tou kou tou, e, de lasam pou netwaye, enn tigit brose ki so fam pa kapav fer sa, pares foutou. Mwa, 2025, aster mwa reprogram mo lekor kouyon. Mwa, 2025, new year, new me. Tann mwa bien, dir li lot kou kan li sone, dir li koumsa, mwa pou vini, tank li pa trouv mwa vini, kone mo pe vini. Eta, sort divan mwa, li dota. Han! Sonia! Sonia, ki to pe veye kot mwa koumsa dan mo lakour? To pena lakaz? Non, non, ekout mwa, mo vinn averti twa ki lafami Groden de retour dan vwazinaz la. Groden? Kisannla sa? Eta, pa vinn fer sint ni tou sa mwa, Saron, to bien kone ki sa nou pe koze. Twa ek mwa, nou ti met sa non la ar Marie-Rose ek so mari, telman zot koumadir bann larmwar kat batan ta. To le krwar yer, zot ti pe rod vinn kot mwa. Kouma zot pe tap laport tou, mwa, eta mo'nn louke koumsa, mo'nn trouv zot. Mo dir, mwa pou les zot rantre, mwa. Mo'nn fek ramas mo ti kas, mo'nn al fer enn sofa, ta. Sofa la, koumadir, e mo'nn resi sanze tou, koumadir, li bien bon pou enn ti dimoun kouma mwa koumsa. Eta, zot pou vinn lor la, zot pou asiz lor la, zot pou ekart sa lapat la koumsa, ta. Eta, non, non. Akoz zot kas mo sofa, li pa fasil. Sonia? To kapav aret koz koze dimoun koumsa? Eta Saron, sa pa dimoun sa ta, bann la mari abize sa. To ena pa ti rakont mwa dernie fwa zot ti finn kot twa. Ti pe manz tou to gadiak, ti pe bwar tou to bwar, ti pe perz boutey tou. Apre tank gadiak pa fini, zot asize, zot koze mem, blablabla. Eta, sort divan mwa, ale dota, pa pou kapav fer sa. Wi, Marie-Rose, wi. Se Sonia sa. Li pe invit zot tanto pou li aste nouvo sofa, tousala, li dir koumsa, vinn gete. Non, mo pa pou la, mo pe al kanpe, sorry, lot kou zot pase. To lalang la, to pa kapav gard li dan to pos. Me twa, to bizin dir bann la vinn kot mwa, ta. E to mari kout mwa sa la, twa, mo pe rakont twa mo problem, ta. To vinn dir bann la vinn kot mwa. Ta, e tourne zorey, mo rakont twa zafer ankor, mwa, e. Koul mo tousel, mwa. Ta, e, non, ta, Groden vinn kot mwa, kout sa, sort divan mwa, li pa pou kapav fer sa, mwa, ta, ale tou. Saron! Saron! Kot twa, Saron? Eta, ki to pe braye? Bazar isi? Eta, fi, ki to trouve to sanze avek mwa, fi? Nanye pa'nn sanze, atann, to touzour pe ouver to gran labous la pou nanye. Non, fi, get sa. Eh, mo pe vinn kit sa ti linvitasion la avek twa, fi. Sonia avek linvitasion dan mem fraz? Waw, Bondie pe desann sa. Ki linvitasion sa? Be lir, Sharon, lir. Kan Bondie ti donn lizie, ki to ti pe fer, to ti pe rap papay? Oh, to laniverser zordi, Sonia? Wi. Bon laniverser. Mersi. Eh we, anfet, seki mo ti pe demann twa, se eski mo kapav amenn mo gato taler pou met kot twa, parski mo frizider tro tipti. We, si mo kapav fer sa, silteple? Lor sa kart la, ena enn lalis komision, kiete sa? We, non, anfet, mo lalis kado sa, parski lafin di mwa la, zot kapav peye sa, non? Li pa ser, bann kado mo pe mete lor la la. Ah, mwa ki bizin donn twa tousala la? Non, non, pa zis twa. Kouma zot gete, zot met enn ti kantite, kouma se ta ki gete ki zot kapav mete. Me antouka, seki mo kone, twa, Sweetie, Vasis, apre, kisannla ankor, Sibyl, tousala, zot kapav met enn ti kantite. Selman frizider la pli inportan, parski mo frizider pa bon, linn kase. Apre, seki mo ti pou dir twa la, pa bliye RSVP, kouma sa RSVP, sa mem, savedir to konfirme la, pa bliye konfirm sa. Apre, enn bring and share sa, hein, savedir pa amenn sef, kaka pizon, tousala, parski to kone, la, mo pa pou kwi mwa, hein, parski mo laniverser, mo fatige. Me sa bann gadiak la, sa mem kouma nou pou fer dine. Sa mo pe dir twa, pa mem, amenn bann gadiak konsistan, sa mem, seki mo ti trouv twa inn kwi pou lane la. Parski depi lao la, mo ti pe santi mwa, santi extra bon sa bann Christian to ti pe fer la. Be to fer sa bann Christian la, poul Christian, to fer sos, to ti fer ankor, mem sa kalamar Christian, kouma sa, bann gro sosison, tousala, to ti mete bien foure, bann sosis bien foure la, tousala. To fer sa to amene. Parski pa kone to ena sa lame la, twa. Mo ti demann twa reset, to pa ti donn mwa, be mo pa kapav fer, be to, zis to ti konn fer sa. E la to amenn sa, e la kouma to fer sa, la nou tou nou gagn manze bien, to konpran, fer bann lezot ti pou amene. Apre, si to gagn ti bwar, sa la to amene, ok? Ale, be nou zwenn taler, pa bliye RSVP mwa. RSVP mwa, parski sinon, si to pa vini la, mo bizin ranplas ek enn lot dimoun. Ale, ale, nou zwenn taler. Mari sata. Découvrez le nouveau Jimmy JV83 Pro, un aspirateur cordless qui aspire saleté lor tou sirfas kouma marb, parke ek moket. Avek senk akseswar ki ou gagne dan bwat la, ou mem kapav servi li pou ou sofa ek ou loto. Anplis li cordless, so batri detasab ek ena enn lotonomi 45 minit lor eco mode. Donk, ou kapav gagn netway ou lakaz antie avan li plat. Avek so akseswar mop adisionel, ou kapav ramas salte ek pas mop anmemtan. Donk, si ou osi ou le ou JV83 Pro, al vizit showroom Jimmy Floreal Square ouswa lor jimmy.mu. Ou kapav mem book enn free home demonstration tou. Pa dir pa'nn dir.